Bunaqa gölgan chiqib. Rosa Zareba. Kimse bize bakmıyorlar. Biz muhtarın yanında müracaat ediyoruz. Hani bizim köyümüz Afat köyüdür. Ama yani ama şimdi bizim hakkımız bu köyde yoktur yani. Çıkması gerektir. Çıkması gerektir. Biz çıkmadık daha. O kaya gelse bizim üzerimize gelir. Muhtara sö- söylüyoruz, bakmıyor. Kime söyleyeceğiz? Kaymakama dilekçe veriyoruz yine cevap yok. Nasıl yaparız biz? 15 yıl bile her halde vardı yani. Biz yazmadık hani kaç yıldır. 15 yıldır vardı yani. Evet. Yani hakkımız yoktur bu köyden yani. Devlet tarafından yani çıkması gerekti yani bizim hakkımız. Yapılmadık. Hiçbir çadır da vermedik. Vallahi biz ona, onlara yardım istiyoruz yani. Bizi taşın altına bırakmasın. Bizde günah, çoluk çocuğumuz vardı. Biz kayanın içinde kalırız yani. Geldiği zaman kimse de kurtulamaz yani. Ya babam ge- ölmüştür. Yani hepimiz baba, biz de ölürüz. Fakat ben bir gün buradaydım. Bir hafta önce. Baktım bir şey postacı gelmişti buraya. Postacı biz diyoruz yani eski. Gelmişti bak. Beni çağırdı dedi Timur sen misin ben dedim evet benim. Dedi gel seni borcu vardı. Ben gittim yanına dedim hani ne benim borcum vardı. Dedi seni baba ölmüştü 6 milyon lira gelmişti. Sen ödeyeceksin. Yani bu Ulan ben dedim benim maaşım yok. Babam ben muhtara söyledim hani ölüm ölmüştür yani. Nasıl yaparız biz? Ulan ben dedim ben vermem yani. Ben parayı nerede getiririm? Birisi Allah rızası için bana bir çakil veriyor, bir gümlek veriyor. Parayı nerede getiririm? Ben kazi de almadım, geri gitti. 12, 13 yıl, 14 yıl fazla olmuş rahmete gitmişler hocam. Geçim kaynağımız, tarlamız yok, arazimiz yok. Yalnız vardı 20 tane, 30 tane bile geçimimiz vardı. Biz idare ediyoruz. Bir, iki tane geçi satarız ondan sonra bir torba un, bir torba şeker alırız. Yaptırmadık, daha faaliyete girmedik. Ondan biz şey etmedik. Ama biz kaymakamın yanına gideriz. Müracaat ederiz. Hani bize hoca versin, yardım versin. Suyu getiririz yani bize yardım versin. İşte ona var. Deren loj sen. Kızlar çocuklar bu tarafa gel. Şurada. من 50 سالم بی گنده دانی. امجی حیوان خدا که باز خواهید که مثلا verimo مجی تشتنه مثلا حیوان هیا. اراضی متونه که هم اداره ما پیچه به هم باز خدا دیگن. اینها bir zamanı زور کتیه دم نکاری مثلا مرو ایشی ما زور بیا برفتی درتی همش خدا را خودی بیم ایشه هانه که نمیره مسلمان اهل ایمان دا درینی. Nê miletê me de derî, nê miletê me yê Tirkiyeyê de. Hemû DAIŞ Xweda dixwazî. Hem ji Xweda re diborê diçe yanê. Bêj me te ba 15 sal e neçûme Hîzanê. Îneqlekî ev çûme Hîzanê cenaze hebe em çûne cenaze. Me cenaze helanî. Hekê ne neçûme. Ma açê min tune. Ji me Hîzanê çi bikem? Birayê me her me re mesetê erzaqê tînê te em liha İdara me jî dibe hemş Xweda re. Yekê camî camêrê mîna we yardım dane me mesetê yê dane me mesetê malzeme virê kirin me camî jî ser xêrê çê kiriye hemş Xweda re. Sixintî ji xwe ji xwe bê sixintî nabe xoce. Binê nebê tê mirov sixintiyê tê hebê yanê. Erê gundê me afate ti kes me na mesela em dawa jî dikin ti kes me nabte nabte xweyî. Heta niha tûnê komir dane me û komir jî me birîne û komirê jî nade. Bo du sal sê sal e nade. A yardima mesetikî dana me ew bî mesetê ew jî nade. Bavê me mesetê we wefa kiriye emrê xwe de. Me got bî mixtar bîldiriyê de înha ne 6 milyar cizayî wî hatiye. Ê ku zelamê bimire ciza te çi qebrê de ciza denî. Ew wî perê dixwaze. Ez jî bêjim wellahî bone herin bavê min rakin ez jî cevînim ez 7 milyon deme we. Me got bî mixtar heqê mixtar e bîldirmîş ke bîldirmîş nekiriye. Me got bî mixtar belê li mayî bîldirmîş nekiriye rojê dosya nel heye êvêşte me ba borcê te heye. Got borcê çi ye? Wala vanê 6 milyar cizayê bavê te heye li mayî nedane tê werkî. Kur min got here bavê min rakî ez 7 milyar cevînim deme te. Misilman got tu bêjî çi? Me got me gotiye mixtarê. Mixtar na kê sorumlî mixtare ya ne? Kî bîldirmîş ke min got nika biş me miletê îzane heme bêmê vo bavê min miriye û paş kî hûn înan kir. Yê min çan çêkirin. Piştî wê tu cana ji me sigorta xwe hiçî neke behsa sigorteyê dike ne. Îşxwe nizo ko sigorte çi tişte wala. Ew jî du milyar hatiye bêjin te wî perê bidey. Bo min got wala heq û îşê ola. Wana zelamê meselê lazim e me ne xweyî. Yardimê dene miletê Sûriyeyê tên. Ji wan re qonûdan çêdikin, konteynan dene anî me çadirekî jî nadene me. Çadirekî jî naden. Aha şevekî ew qeya ser me de bê tu miletê me namîne. Hemû tê mîne bin cihê me tenekî mesela de her yekî oda wî niha şehran de her yekî oda wî heye. Yê me zor û mal hal hem hemû mal malekî danan. Ê ew kevir ser me de bê em hemû nebin be. Paşkî bê cenazê me bila ne hemû nedeyînî çêtir e.